Kardom pinielam thege nale tum la thumbnail ke theklong benda chini ji lasi akai omor sing tisu pustame anangli mars atari ke keche ke biasu matela sarthe phangchu alongle pen tharle pu asi nonpu an pustame anangli mars atari ke parta azir ding thu olo anangli tharle pg pu pen ko pi posi tharle pi pe delo solam thesi nili thi hek pen ningje kangtu ake hai omor sing tisu pustame anangli sarthe phangchu alongle jongsi eviction pp plute lamchak pitikang ke deda sonte me parji athe inut saru amunit ko anune laso alongle keche ke betum cherai pidet pen ko anune ningduk ninglak mekri meklang pen ke dona lasi laso puthaksi ake hai omor sing tisu ke lamchak pitikang lasi laso lamchak pitikang ateng pen non puan pusta me claim pipe det ason si dokok lasi comment tu si ke claim pipo laven ke claim pipe ajoine mat ake hai lit song rong phar pusta me aphong che song pi dunlo sarthel phangchu alongle matela filang pi long alongle ke chigi be tum chi rai det ajoine pen pusta me asila pan alam ki the i mate ke li i tang det ke council chari atum pusta me munthi pen si claim pipa prap jin nang ji apo lasini li thi hek pe ning ji dun kang tung bang la puson lo sarthe phangchu along le thelang pi long ki che ki be to maron ri pen chirai pi det mate a hemari chikim pen do kok lo halada nili men bang sarthe phangchu nili long le chiring ko ra hini nili ningkan thong kep lo sarthe phangchu ame thang si ningkan thong ke bang e chuti ki bom lo e aphe bihari tumban adi chukti pidun lo masi bihari tumbange nikam photrok bange adi chukti pibom lo apida bangke achukti sokta pipe adhi sokta pipe si along le anta cherai laplo latum ili karbi khei phan cholang rob lang thal haya bihari ke chege bit masi non anta ma ul kanasi ulta si hamren sargulo pis la hailong si kes pida lang thala ke chege bitum pan ka chepang tang theklong lobo amasi kes ta hadir bom lo nilisi angton pen kesanta hailo la sofi mondol tu wang ma sarthe phangchu along le bangke punte kang pame mat anang li phan te kang vet lo la so phi bihari tum bang chiplang lo nil tum no namake thurun e pot ani sinini apor nang pitha lama te nil tum dak pen chitrek thek the pusi apor cho hanglo ni thong kalilo ni thom apisi ha guwahati high court long si nili phansi ako kes pm de ke sar penang ko chinik thula ke sar mun da hok pet bhana ko chong thui cho bai mate sai lang nu ot lang nu ta ko ake sar phana chong thui cho bai pen la pusona saita claim thu hai lang tha la ke che ki be su tumhan la si ili tum asap su ta ka pheri nei chin su nei pu asap su ta ma tha nang nei la ke che ki be khei phan nili pui pu bang ke ning che pakang mate la puson personnel langslet it la puson pu alam bang ke li athe ke che ki be asu tum ke ladak ili karbiang long le ke nang ke long dun chi arat ke avi la si arat avi plute non la sarthe phangchu long le pustame aning hang ling che plang or lang nu ka che plang la puson ta dokok mate non ili tum theklong lo la si la so lamang bong pustame mona chohan pustame akhai tulram rong hang phan pustame kang ton kang thi kon ne kang nek choi mate kang thon kang thi da nang tum kadu ka vi da theklong ki jut si ni li ka chuning ri kang tung bang ke sarthe phangchu along le pen non mat ke che ke be phan eviction pisrak nang po chuning ri thule thotlo council chari etum han kardom